Дзӕуджыхъӕуы хъахъхъӕд цы бынӕттӕ цӕуынц, уыдоны цур уынгты рекламон объекты фылдӕр хай халынц горӕты историон ӕмӕ архитектурон хуыз. Уый тыххӕй фехъусын кодта культурон бынтӕ бахъахъхъӕнынмӕ цӕстдарды хайады разамонӕг Николай Целиди. Комитеты уый фӕдыл цӕуы куыст. Арӕзт ӕрцыдысты методикон амынддзинӕдтӕ, уынгты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттыл рекламӕ ӕмӕ информаци равӕрыны фӕдыл. Амынддзинӕдтӕ сфидар кодтой комитеты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Арвыстой сӕ республикӕйы хицауады ӕппӕт органтӕм дӕр. Уыимӕ ма рекламӕ чи кӕны, уыцы куыстуӕттӕм. Комитеты куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕлдай риссаг фарста у, историон объекттыл техникон фӕрӕзтӕ кӕй сӕвӕрынц, уый. Зӕгъӕм, антеннӕтӕ, кондиционертӕ ӕмӕ вентилятортӕ. Уыдон бӕстыхайӕн хӕссынц стыр зиан. Центральная часть нашего города является выявленным объектом культурного наследия. Это Александровский проспект. И, естественно, это наша история, это наша жемчужина, столица нашей республики. Поэтому любые действия, значит, на объектах наследия должны быть согласованы с комитетом, с органом охраны памятников. Мы должны это сохранить для будущих поколений в первую очередь. Собственники зданий, арендаторы помещений, которые, они должны это понимать.